A la verga, si que es un puto de gas, jálate, perro. A la verga, me vale verga, perro. Y jálate, hijo de tu puta verga, me vale verga, perro. Jálate a la verga, hijo de tu puta verga. A la verga, si que eres un vergas conmigo, a la verga, perro. Jálate con tus chingaderas que tienes. A mí me vale verga, puto, a la verga. Chelo, no le están pendejo. ¿Quién iba a tener? Te digo algo, Chelo. Yo nunca he tenido hocico. Yo tampoco a la verga, te pasas verga conmigo a la verga. ¿Qué puto estoy diciendo qué? Entonces, ¿qué estás mamando a la verga? No, te lo sé como mejor. Ya está mejor, cámate a la verga y ya, listo a la verga. Siempre no.